Assalamualaikum. Terima kasih sudah klik video ini. Untuk tutorial hari ini kita akan bikin konektor masker rajut seperti ini. Siapkan alat dan bahannya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Pertama-tama bikin simpul. Bikin rantai sebanyak 4. 1 2, 3, 4. Selanjutnya kait benang 2 kali seperti ini. Kita masuk di lubang simpul ini ya. Kita bikin triple crochet. Bikin 4 rantai lagi. Kita kait 2 seperti ini. Selanjutnya masuk di lubang rantai sama triple crochet. Kita ambil 1 benang, masing-masing 1 benang, totalnya ada 2 benang. Bikin 4 rantai lagi. Bikin triple crochet lagi, kait 2 benang, masuk di 2 benang ini, bikin triple crochet 1 2 3. Ulangi pola yang sama, bikin 4 rantai dan bikin triple crochet sampai totalnya nanti ada 8 lubang seperti ini. Ini udah 3, lanjut kita bikin 5 lagi. Nah, ini udah ada 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Selanjutnya rantai 1. Untuk step selanjutnya kita bakalan masuk di lubang ini, bikin 1 SC. Selanjutnya 1 HDC hook double crochet, bikin 2 DC 2 double crochet, rantai 2 kita slip stitch di sini, masuk 2 benang seperti ini, 1 double crochet masih di lubang yang sama, 1 HDC dan 1 SC. Selanjutnya ganti lubang, masuk lubang selanjutnya depannya, bikin 1 single crochet, 1 hook double crochet, bikin 2 DC 2 double crochet, rantai 2 kita slip stitch di sini, bikin 1 DC 1 HDC, selanjutnya 1 SC. Nah, ulangi pola yang sama seperti ini ya sampai lubang terakhir. Nah, ini udah sampai pojok, udah terisi semua lubangnya. Kita lanjut di bagian rantai, kita isi polanya sama, 1 SC 1 HDC 2 double crochet, 2
2 rantai slip stitch, 1 DC, 1 HDC masih di lubang yang sama, dan 1 SC. Nah, seperti ini. Lanjut di lubang selanjutnya, polanya sama sampai lubang terakhir. Nah, ini udah selesai, udah terisi semuanya lubangnya. Selanjutnya kita slip stitch di lubang SC yang pertama, rantai 1 dan putus benang. Step selanjutnya pasang kancing di sini dan di sini. Nah, ini kancingnya udah aku jahit, dan ini dia hasil project kita hari ini. Semoga videonya bermanfaat, dan jangan lupa share sebanyak-banyaknya. Sampai ketemu di video selanjutnya.